Ọsẹvbẹ, Ọsẹvbẹ. Hello? Ah, ah. Ega na ye mia. Ah, madam. La egui o, but I have my, eh? Imagine, you know. Ẹ ma ta, mu gu mwẹ de emwi nẹ. Ah, igho ne u mwẹ mwẹ, u ma rhie rre. Wa rre evba kpo, wa rre evbiẹ khuẹ, rhie miẹn wẹ sẹ. Erriọ a duẹ kia. Uwa ọnii mẹ park la owa. Ẹ, ọ na gua yi. I mu wẹ vbe na, ọmọ na rhie igho na mẹ. U kpa ye emwa na rre. Igho mẹ mẹ. Igho ne u rhie igho mẹ, ya ba nọ wẹ wa rhie igho mẹ mẹ. So again, na uzọ, again, na uzọ. Ọ vbe ke mi rhie. Azẹgẹ na, ọ ghi wẹ ekhọe ne ọ gbe bu, wa. Ekhọe ne ọ gbe bu, wa de, wa sa. Igho ne u rhie igho mwẹ mẹ, u rhie, u rhie, igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ. Ẹkpo wẹ mẹ, ẹkpo wẹ na, mudia, mẹ kpo. Mẹ kpo wẹ mẹ, du mwẹ go, mẹ kpo wẹ mẹ, mẹ kpo wẹ mẹ, mẹ kpo. Igho wẹ. Vbene u tae na, vbene uwa wa mu egbe sẹ na sẹsẹsẹ, wa mwẹ igho vbe ẹkpo. 1 naira ẹre uwẹ kpo na, madam. Ẹmwata. 1 naira. Ẹ ọma. Emwi ne ọ rre makeup na ne u ya mu egbe, emwi ne ọ rre uwẹ, ọ sẹ mwẹ mu. Gu nuẹn, iwẹ ne u gu nuẹn, u rhie igho mwẹ gu mwẹ. Eke ne u na gu mwẹ de emwi, wa si mwẹ ke otọ a. Ghẹ, uwẹ ke ne u na miẹn mwẹ, uwẹ ke, eva hu bẹg, wa, vbene uwẹ wa lo ẹsẹ, vbene uwẹ lo ẹsẹ, u mwẹ igho. Ẹ? U gu mwẹ de emwi, u ọsa. Ya gbe ọbi. U te wẹ mi kunu a? Vbe ọ lọghọ na? Madam, ya rhie igho wẹ gu. Madam, la o, la, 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 la. Ẹkpa vberriọ. La, ẹkpa vberriọ, madam, la wo, wo, la. Wa rhie igho mwẹ rre nẹ, u do mu ẹkpo. Ya rhie igho wẹ. Wẹ ke ma gu mwẹ de emwi. Une mama. I gualọ landlord Erosazẹ. Owa na. Ẹo, egbe ọmwa mwẹ rhọkpa, egbe ọmwa mwẹ rhie ẹre owa na. Sẹ ya fẹ emwa na single lodge nọ. Okpia ne ọ mwẹ okhuo sẹtin tota emwa, a ma biẹ ne ọ mwẹ ọmọ. Owa na yi ma, wa ghẹ miss the number. Single lodge. Single lodge. Ne ọ yan wa gualọ, e landlord Erosazẹ. Ah, wa wẹ na wa rhie ẹre wa. E landlord ne ọ yan wa na, guy man nọ. Ọ ma he biẹ, sẹ hia, ẹ i vbe mwẹ okhuo. Arriba, who's that? Anyway. Madam. Yes. Eh? Rosazẹ. Yes, who na, who? Rosazẹ. Yes, who, wa gualọ. Ena hi. Wa do wo, wa mi. Rosazẹ. Erha uwẹ unu a lọ agbọn. Erha uwẹ unu a lọ agbọn Osazẹ. Ẹ o, a mu gbe kekekekeke. A de susu khian. Landlord, wẹ ọre Osazẹ? Come on, my friend, will you keep quiet? Beba go, lawa. Landlord, igbe te o. Lawa, lawa, lawa. Laro ko, ma wo nu wẹ lawa. Wẹ gbe ibiẹka ni ma. Yes, what's wrong with it? Vbọ rhia vbọ? I wẹ wẹ ghe u na rrie emwa, u na ye obọ miẹn miẹn emwi uwa, u na gbe mwẹ moto mwẹ ni hẹn gbo yi, wẹ na ye mita mita. Ẹghẹ ni gberra nẹ. Now I clean up myself. Okay. Yes. I ya rrie emwi. Wẹ ma te rẹn ghi mẹ a mu sẹsẹ na, ghi mẹ mu sẹsẹ vbe yan na. Eh? U ye obọ miẹn itan ovbi amwa. Yes. Ẹ o, Osazẹ, I wa mu egbe ne a mu ye mu ye yin. Ebe wẹ mu egbe kemu, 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 kemu. Ọ wẹ, a miẹn emọ ne u yo ghẹ biẹlẹ mẹ ni. I mwẹ emọ rhọkpa, I mwẹ emwi ne I ye iran ru. I mwẹ emwi ne I ye iran ru. Wẹ I tama wẹ na, wa i viọ iran wa, get out of my sight. Vbe Ẹdo keke wẹ ha ye Osazẹ. Ẹdo keke wẹ ha ye Osazẹ. Ma miẹn a gualọ okhuo nian. A de susu. Iran rhie enu biẹlẹ mẹ. Ọ da mwa. Ibiẹrẹ ya balọ mwa. Vbene ọ khọn mwẹ ya lua. Vbe Ẹdo keke wẹ ha ye. Ọkan wẹ ha. Ẹ o, ibiẹrẹ ya balọ mwa. Ọkan wẹ ha. Vbe Ẹdo keke wẹ ha ye Osazẹ. Wẹ ya to mwẹ gbe wẹ. Ẹ o. Ọ wa to. Imẹ mọ. A miẹn ada wẹ, ọmwa wẹ to mu a, Ẹdo keke wẹ gha lọghọ wẹ. Wo miẹn ọmọ ne ọ ya mẹ, wo miẹn ọmọ ne ọ ya mẹ, ya mẹ, ya mẹ ye otọ sẹ. Wo miẹn. Ya rre ne emwa ne u viẹ owa, ọ wẹ single cell, ma nọ tie, single cell tie, ma nọ tie ne owa ẹ. Ọ wẹ ọ yi. Single house, ma nọ tie. Ọ sẹ a ye. Egbe kekekeke wẹ mu na. A ru wa mu ẹsẹ. Ẹ o! Kẹghẹ ne I ya dee, ne ima vbe ruẹ gba ya rrọọ, de ne uwẹ hin ya ha mwẹ Osa? Ya. Uwẹ wẹ ne imẹ vbe ha mwẹ Osa? Ya. Epa, ẹdẹdẹ yọ ni gu mwẹ gbọ dẹ yeye, ẹ wẹ khama imẹ, vbene ọ ya sa mẹ. Lare, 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 mẹ nọ wẹ. Uwẹ do ye egbe uwẹ gualọ imẹ, ne u rhie evbare ye unu rria. Ah. Ẹ wẹ ma. Eva, I ma ye ohanmwẹ gbuẹ nian. Ọnii ke ya gha sa, u ma jọ ni rhie evbare nian. I ma ye ohanmwẹ gbuẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. That type of way. Mudia nẹ, wẹ mudia. Iran ti mu ẹ, ọkhan ni kaka ma dẹ, I fi ọgọ ye. Eba, wẹ khama imẹ, inu ki fi ọ na ye. Ẹ u lare lare, inu ẹghẹ ne I khọn wẹ, ya, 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 inu ẹghẹ I khọn wẹ, yọ, yọ, yọ. Ọ ma yọ, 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 so ba wẹ a khin fi nọ yọ so wa wẹ na zẹ, ẹ? Ọ khọn wẹ mu wa. Wa mẹ nene owa. Ọ ma, ẹ kpa. Ouch. I like it when you behave that way. Don't like it at all. What's wrong? Eh? The other day, na no 100,000 naira. Una rhie 20 mẹ, uwẹ wa ya rre vbene wa rhie the balance mẹ 80,000 naira. My debt was what this story of my man. E tama wẹ na wẹ ma fi igho na, ya fi igho na ya rhie nọ. Ah, you only me, na me ha mu me ka na fi igho a. Ye me de dollar nọ, euro na tobọ mwẹ ya fian. Ah, mẹ ma odẹ rhie a. Vbọ tobọ odẹ rhie? Why not? Iran gbe odẹ rhie, abi a ka tọ kpa iran wẹ rhie na. Ah. Ẹ mọ carry 20,000, eni gọ kẹ 80,000. Eh. Ọ ya rhie nuẹn, ọ ni problem. Ẹhẹn, wẹ carry mẹ, but I need igho ni. I ya send your account today, girl. Ẹ o, wẹ, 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 wẹ. Egbe story na wa ka te ta ni, mẹ. Egbe ebo ni efian vbe ke mi ye lao, lao, lao. Baby, lao, ghe, wa wa rhie yọ mwẹ obọ cash, ẹ mẹ prefer. Mẹ ma like ọghe alert. Dede, u wi do rhie na. Ẹ worry, I fin go, mẹ ya call you. Promise me o. Problem. Wẹ vbe ye iran ni kẹ ni. No problem, I go. Yes. We are talking. Okay, baby, take care. Yes. Ba boy, you better man. Vbene u ya yi ghe rent, wẹ ya embarrass ma, wa na ima like. Vbene a khuẹn ni. Igho mẹ u ta rọ. La miẹn bo. Igho mẹ. Ya wa tie tie wẹ. Okay. Okay. Next. Pala, igho wẹ, ọ te a gue mwẹ o. Just that wẹ egbe ma rran erha mwẹ, so na borrow igho wẹ ka ya treat erha mwẹ. So igho gha la mwẹ obọ, ya rhie egbe werriegbe. Ọna, vbe ọ khun okha ne uwẹ ta na? Eh? Igho gha la mwẹ obọ nẹ, wa rhie ya gbe borrow igho ya treat erha. Vbe ọ khuo vbe erha vbe iyuẹ? Ma na ota ye obọ. Eh? Ghẹ, u ma gberra obọ kpa. Gberra obọ kpa. Yes, next. Yes, wẹ si ye. Ma si igho wẹ vbo? Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wẹ ghi mwẹ igho. So wa ghi ru wọ ru. Ẹ o. Wẹ na wa. Ọkpẹ ne uwẹ ghi pay otọ. Yes, next. Ẹ o, Erosazẹ. Uwẹ vbene uwẹ mobọ ye igho ya ua, a tu zigha sọn. Rhunmwuda de na rhie uwẹ nọ na, ẹ tu zigho nian. Ẹ ke rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre, ẹ fu egbe. Ah! Unu ọ bu. Hmm? U mwẹ mwẹ. U tu mwẹ mwẹ. Eh? U na miẹn Erosazẹ. Ma ẹ wẹ gba biẹ Osazẹ. Na miẹn wẹ aro emi, mi ho wẹ hun, wẹ hun wa. Eh? Wẹ biẹ Osazẹ mẹ. U khian vbiẹ, u vbiẹ owa na yẹ na. Wa miẹn nian wẹ, u vbiẹ owa na yẹ na. U khian vbiẹ. U wa kpa ma wẹ ka vbiẹ. Wẹ gu mwẹ nọ. Erosazẹ ni tie ọ ye egbe a kan na. U vbiẹ owa na, wẹ na nọ owa na. Egbe na ya wa wẹ. Then, ni na tie Erosazẹ ọ ye egbe a kan na. Egbe wọ emwi da mẹ gha rhie ba ẹghẹ dẹrọ. But u khian gualọ ẹre, wọn na ka vbe gualọ. Erosazẹ rre owa na, mẹ i ghi wa gan yan ladian, wẹ ne ọ ya vbe obọ wa ladian. Mẹ i ghi tie Erosazẹ, ọ wẹ wọ tuọ tuọ. Ọ na ka mu yẹn mwẹ, yẹn mwẹ ọmọ. Ọmọ, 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 bia na. Ọ khan ẹ, ọ ye sọn gbẹrẹ, ọ khan ẹ ma sọ ẹ. Ẹ tọ si wo ni yẹ. Hey, big girl. It's a big girl, that's back home, now. Now, no, big girl, we dey try. Big see me o. Poverty! Poverty! We dey try. Who name you? Who born you? Who name you? Who born you? Why you man? Who no man? Big girl, dey give me. Who no she? Can you not swear? Who no she? Who no she? Big girl, me. They know your man, say, no. Who teach you that? La ni mo ta. Who name you, pa? Who name you? Wa try, wa na tell me. If you want to Ẹ ma ta. If you want to tell me, Ẹ ma ta ẹ na. If you want to tell me, Ẹ ma ta ẹ na. Hey, awa, awa. Mia, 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 mia. Because die, you are gonna kill you. Take me. Just take me. Lare, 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 lare. Lare. Na, uwa, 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 Epa. Epa, who take me? Epa, boss, epa o. What you say? One of you. I think they get friend when you wanna. Eh? We have no set for this house. Odẹvbo. Kàmẹ́ náà gbọ́dọ̀ wọ náà. Wow. If not ọ̀rẹ́, yà á rí olùgbòròkò. Yà á rí olùgbòròkò. Wọ́n kàn sí lẹ́ka yẹn náà. Ẹ ò rí ara rẹ o. Wọ́n sì rẹ́ wọn máa ń bọ̀ lápò. Ọmọ kan rẹ̀. I don't care to know. But all big girl ọ̀rọ̀. Ikú èmi àwọn. Ẹ ò láre. Bí àgbẹ̀. Ẹ, epo emu wa ẹ̀fà wa náà gbé náà rí ẹ̀gbọ́n àbíbá ẹ̀. Ègbè ègbò mẹ́rin àmì. Wẹ rọrọ, ma wẹ vi gẹrẹ lele egbe na wẹ, irẹn mwẹ landlord mwẹ ma ne iran eva ye owa. Ọ ma kan mwẹ. Ẹmwata, ọ ma kan mwẹ. Ọ wa ye eva ọmọ yan ko gbajọ, ọ ma kan mwẹ. Ọ ni ye kan mwẹ, fi gẹrẹ ọni mẹ wẹ owa na. Hey! I ma gbọkpa, I ma gbọkpa wẹ na lele fi gẹrẹ. Hiẹn hiẹn. Landlord, wẹ i mẹ love you. Well, are you sure? Landlord, I'm very sure. I'm very sure wẹ I love you. You know, at least, ọ kẹkẹ ne ima help egbe. You know, ne I love Sarah, mẹ obọ imi igho vbe ọni. So, I na wẹ ọghe month na ne u la, wa vbe forfeit ẹre. You know now. You know? Well, wẹ igho owa na, ẹ i ya rrie evbare, eh? Uwẹ wẹ ne u ha mwẹ gbe inu, gbe imẹ wa. Landlord. Eh? U love me, bia ghe ya, eh? Landlord. Oh, I want, wẹ. Ẹghẹ na ta wẹ ẹghẹ ni wẹ, wẹ ẹghẹ na wẹ na. Landlord, wẹ de tie wẹ da, eh? Wẹ mẹ ye ko ya o ya bu wẹ kẹrẹ na, wẹ vbe wẹ ghi traffic gate mẹ kẹdia dẹ. Ẹ o, ẹ wẹ te ma ni wa traffic gate. Wẹ rhie ẹdẹ vbe ghe, landlord, I gha take wẹ Jerusalem hana vbe gbe. Hallelujah. Landlord. Iye họ, iye họ, iye họ. Vbene I vbe ma na iye họ. Izaza kọ ni mẹ gualọ. Izaza kọ mẹ gualọ. Ọdẹ, ọdẹ. Kọ yọ. Landlord, ọdẹ ko gba kọ yọ. No sir. Hallelujah. Wa do mi ọsa na. Emọti na kpa wa no, uki na kpa wa no, uki na kpa no. Landlord. Jam, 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 jam. Current egbe landlord. Current egbe wẹ. Kẹdọ a de wu. Okay, okay. Landlord. Ewe, tana ni, eh? Okay, na kpa no. Na okay, na kpa no. Ki na kpa no. Ki na kpa. Wẹ na yo. Wẹ, wẹ, wẹ. Ya, wẹ, wa kọ ya. Yes! Baba. Are you right? I wa rhie okhuo ẹguan. Emwi ne ọ ya mẹ rre emwa na khin. Baba, uwẹ na wa like ne uwẹ do rhie Osagie ma ne uwẹ. Baba, erha uwẹ wa do a la agbọn uwẹ. Baba, erha uwẹ wa do ya la agbọn uwẹ, baba. Baba, erha uwẹ wa ya la agbọn uwẹ. Emọ wa biẹ wẹ, wẹ wa neglect ya. Di iran rrie evbare o, di iran ye school. Wa busy ugbo ma, baba. Wa very gbẹgẹ ni wa rre do ya fẹfẹ, wa kun iran ya ye owa. Mẹ wa họn nian wẹ, wa ku owa na kpa, u la ghe nọkpa, wa kọ ekpa, wa sọlọ ya kẹkẹkẹkẹkẹ. Imẹ ye wa yi ma go wẹ ya mẹ wẹ ya wa heli mẹ. Ovbi papa guy, ovbi sulẹ sulẹ, ovbi nọkpa. Ah, baba, iko wa mu mẹ. Wa do wa, wa do wa mẹ do aro mẹ gbe nu wa. Ladian wa rre, wa ya le kpa. Ma ka vbe gbe ne ya die ma ya, sokpan do ma wẹ, Osa nu rhie gie ima baba, ọ kpọlọ gbe. Osa su sẹ ma na 3 weeks ago, nu rhie school ni yẹ, u wu mwẹ igho. Sokpan wa miẹn igho ne uwa ya mu ni vbe aleke, miẹn igho ne uwa zẹ ivbi aleke, ne uwa zẹ igbe agia. Gu ya de ye ke wẹ. Ya kpa, ya kpa. Ose. Vbọ sunu ma? Yeke. Vbọ wan? Vbọ wo gbera wẹ? Erha na hin. Lare, lare, wa na wa rẹn igho rhunmwuda nẹ, ne ọ wo ovbi oghian mwẹ. Irẹn, ọse mwẹ rẹn. Ọse wẹ. Eke mẹ trust wẹ sẹ. Eke, ya ni wẹ rre sunu igbe agẹrẹ na mẹ fi ye wa sha. I ma understand. Iye mi va bu. Unu ọgbo. I ma understand. Ladian wa rre, ladian. Yeke. Yeke, ladian. Yeke. Unu ọdẹ yeke wẹ. Vbọ sunu ma? Yeke, wẹ, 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 wẹ. Ladian wa rre. Kí má zanzan. Oh, iye mwẹ nọkpa. Iye, Osanobua wẹ ne ima nẹ o. Emwi ya fi wẹ ye. Iye, a level change. Emwi ya fi wẹ ye. Ẹmwata. Interview ni yo ni. Iran na wa tie mwẹ egbe na ya wẹ ne a dee. Ni employment letter. Employment letter. Iran na ya wa tie. Amen! Hallelujah! Oh, Baba wẹ sẹ, u yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ. Ayi ne ọ yọ ọmọ ne ọ ma mwẹ, u de tẹbi tẹbi guọghọ, Baba wẹ sẹ. Emwi ne imẹ nọ sa wẹ, emwi ne imẹ nọ sa wẹ, afiangbe ne imẹ nọ sa wẹ. Osanobua mwẹ wẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Oimẹ, Osa wẹ sẹ. I vbe kpọnmwẹ ruẹ mwẹ. Kpọnmwẹ ruẹ, kpọnmwẹ vbe yu ẹ. A deghẹ vbene I lele uwa na, uwa ma na mu uhunmwu dia. E school wa ma ti ye fo, but wa do miẹn, wa vbe winna ọkpa iwinna. Avbe oya ya fẹfẹ ni ma re, oya ne ọ rẹn lele ima, ya koko ima, ya kpe ya. Oh, Osa wẹ sẹ. A rhie uwẹ fẹfẹ ni kiki na, iran ya ru wẹ, iran vbe ru. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. U ma gie usẹ ni sẹ, u ma gie wi. Oh, wẹ sẹ, mwẹ, Osa wẹ sẹ. Mẹ Osanobua wẹ sẹ, ọmọ ẹfan ne erha wẹ sẹ. Irẹn mwẹ ọkpa rre agbọn ne uwẹ tin, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa khian ma ẹsẹ baba, wa khian ma ẹsẹ baba, wẹ ye fake document ya miẹn ọmwa ẹvbo. Mẹmẹ, fake document. Fake document. Epa, fake document nọ. Fake document u viọ mẹ. Ọre police station, a gha police station. Wa mu kpa. Adegbe tẹ mẹ ba, ẹ gbọdọ gbọ, khian. Khian. Power station, power station, wa tọ ni ma police. Vicky, call. Igho nuẹn. Call. Ọmọ wọ. Vicky, wọ. Vicky, ọyẹn kọ. Ogedi wa. Ogedi wa nọ na, ẹ na nọ. Wẹ vbe de. Vicky, iyan wẹ vberriọ. Ẹ ma na wẹ ko. Wa fi ẹtra. Wọ mwẹ, ẹ te try ne mu ọyàn ma la irri ẹre ruẹ. Ne ọ fi ẹtra. Alayi. Ẹ o, uwẹ vbe guan. Ẹhẹn. Wẹ ne ọ gha ta wẹ rhirhi sukuru, erriọ ọnọ na. Ebe uwẹ rhọkpa ne ọ gbarọ. Mẹ ma ma sẹ wẹ. A khian vbe do. Mẹ ghi vbe ma sẹ wẹ, at least. Mẹ a meet asọ bu university. Not school, they was. Ọ vbe rre evba ni. You dey be there. Ya bia, you dey be with part time. Mẹ a fẹ wa sukun pa awu wẹ na nia. Ku vbe ediọn, e ye kpe ediọn wa yi. Ku vbe ediọn wa. Ọkùnrin wa ye kpẹ kpẹ kpẹ. Ọ ya kpẹ, e fi people do. Ìmàlẹ̀ rọ. Ero. Ẹ wa rọ. Where do you say no dey by ma? Come. Big girl, big girl don carry belle. Shakara don end o. Big girl carry belle, shakara. Shakara don end o. Ejama na ko shakara don end o. Ejama na ko shakara don end o. Ejama, epa, ọ gha sọ. Ọ na ti wa condemn otọ vbe na. Ọ gele suẹ sotọ. Iye mwẹ. Iyeke. Oh, what's up? Lare, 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 wo. Lare, get over. Iyosa. What's up? Awe de ma wo. Ya wa khuo mwẹ. Imẹ vbe a wa khian emwa agbọn mwẹ. Ọ sunu na. Ẹmwẹ Ozedi nọ. Ozedi vbe irẹn ghi kun. Ozedi wa sẹ emwi iran vberriọ. Ozedi rrie owa ima. Ima rẹn wẹ landlord ima, erha Ozedi nọ. I wa ko dee vbe ẹdẹ ọkpa, ẹ i na miẹn miẹn landlord. Emwi na do a nọ Ozedi, wẹ ọ ru owa ima. Ọ wẹ ima mẹ stay ye na vbe Ozedi na wa su. Ọ wẹ hẹ o ti gbe irẹn ne ivbi aro na. Ọ wẹ irẹn ọ sẹ vberriọ, ọ wẹ landlord do vbiẹ ke ima ya fẹ rhie ne owa. So irẹn ghi mwẹ emwi rhọkpa ne iran ya mwẹ ru, rhunmwuda erha lovbiẹ ke mwẹ. Ima ọkpa ẹfọ. Na I wa ye na, te Ozedi wa ọ ghi mwẹ igho. Te ọ ghi mwẹ igho, Ozedi fe nẹ. Sokpan, Ozedi ma ghi ye rre ẹghẹ ne ima na koko suse. Vbene iran lele suse, vbe wẹ iran ma gha kuẹ, Ozedi ma ghi ye rre. Ma ghi ye rre. Eh? Eze yo. Ma, ọni ma ẹdẹ sẹ na ya viẹ ye ye, e viẹ. Ọsẹ. I te wa gele love Ozedi kakabọ. I te wẹ o. Ẹ na viẹ yi, gala wa. Ẹ i wa wẹ. Wẹ worry, emwi ya ma, gala wa. Ẹ worry. I te wẹ Ozedi. Ẹ wẹ gbe. Ẹ wẹ gbe, worry. I wẹ Ozedi kakabọ. Emwi ya ma. I te wẹ o. Ken! Ken! Wa wu te gẹ nẹ? Wa kẹ, wẹ te wẹ ke a dee. Mẹ ka vbe tuẹ mẹ ke a dia. Besides, no we a dia si ba tin e lai, wọ ma yo. U tie ẹtin ẹmwẹ nọkpa, ọsẹ na ma tie ẹtin ẹmwẹ nọkpa. Ọlọwẹ nẹ. Mẹ gu boyfriend mẹ, mẹ gu boyfriend mẹ guan. Ewẹ na yo bo ne mita mita ni. U na si ẹ wẹ wa kpa. Ijo, wa vbe ghe o. Wa vbe ghe na. Eyo. Hey, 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 Adisa, hey, Adisa, anyone want to go now? Hey, Adisa, hey, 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 stop, stop. Anyone want to go now? Anyone want to go now? No, I can't take this anymore. Iye, ekene mu ẹre na, ya wa mu ẹsẹ ni ya kpa, mu ya khẹ wẹ. Ẹhẹn, ya. Wa vbe rrie. Sa. Ọsasu, Ọsasu. Ma. Wa rrie. Ma vbe ke ma rrie, ma ya rrie ọkhuẹ. Ma ya rrie. Ma ya si vbe emwi ye ẹko. Ẹ o ghe nẹ. Ẹ o ghe, unu ma vbe ka ẹ ti ya. Bẹ wẹ ra kere wẹ wa lele ma. Ma vbe lele ma. Ẹ o. Abi wa wa zo. Ẹ wẹ, abi ye. Wa mu lele gbogbo, ẹ dede kpẹ wẹ ra rrie wa. Iyo, iyo, iyo. Wa tọpọ wa khin. Wa nọ. Bọdẹ phone wẹ rre. Ẹyin ni vibrate te ye. Wa mọ ye vibration. Vibration to wa ye. Park na. Hello? Hello? Yes. Ni wa tie wẹ nẹ. Yes. Osaze, yes, yes. What? Oh, okay. I'll be there soon. Okay. No, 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 no. It's my father. It's my father. Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. Ẹ na tie wẹ. Brother, vbọ khin, vbọ sunu? Ọ ma wa tie mwẹ, baba na wẹ erha mwẹ rre police station. Hey! Erha? Erha mwẹ nọ bi mẹ a? Baba mwẹ nọ bi mẹ a? Okhuo mu. Owẹ na wẹ police, owẹ na wẹ ni tie mwẹ ne mẹ ya dee police station. Vbọ sunu? Ma wẹ wẹ ni gba dee. Iye gia wa khian. Iye gia wa khian la o. Uwẹ? Ya khian. Ẹ o. Ẹ, iye gia khian. Tama mwẹ nẹ. Ya gba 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 lẹkẹ na. Emwi ọkpa, emwi ọkpa ya, emwi ọkpa rrọọ ne ọ kan mwẹ kan okpia ni. Iye wẹ. Awa. Ya, ya reverse. Iye gia khian. Kí ló mú ọ na reverse? Ẹ, ọ wa just drop mwẹ. Drop mwẹ, a do wa, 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 wa. Iye, iye gia nẹ o. Mẹ understand. Iye mẹ nọ bi mẹ a. Wa nọ. Maybe ọmọ ẹ na. Ye la ghi ma hian, ọ ri ma ye vbe nọ. Na wẹ nọ. Wa de, wa de, wa de, wa de fast ma na. Ẹ dọmọ dẹ imi, iwua. Ye ri aye. Ẹ o, I ma wẹ nu ẹjọ imi, wa khian, erha uwa nọ. I ma bi uwa nọ avbe. Wọ tama mwẹ wẹ, ọ ma wẹ ba na mẹ ya bọ. Ma forgive ọma. Wẹ preach forgiveness. Inu do ata mi mẹ nia. Ade ghi ma ya bọ ẹban. Vbene ọ kọ na nian, I wẹ nu ẹjọ. Rhunmwuda ma emwi ne uwa wan sẹ na hẹ. Wọ khu, wọ khu, wa kua. Omi ọni gberra nẹ. Ẹ, ọni gberra nẹ, mẹ kha na, I wẹ. Pass away. Ọmọ, o ti kemẹ ne a la gutter. Ọmọ. Ọmọ, ọmọ. Ẹ lẹga vbe. Lẹga. Ẹ wo, na sa do wa ẹ, drop me, ya. Iwu iso. Ẹmwẹ nọ. Ọ vbe ka gbọkpa la loke. Wa sa do wa drop mẹ, wa rre, wa rre, worry. Ẹ worry, a gualọ, a kue ya miẹn. A kue ya miẹn. Ijele, ọ na erha mwẹ ne ọ bi mẹ keghe nian dee. Yakasi. Ẹ na gbọn ye. Mu ye tuorre, mu ye tuorre. Ó sẹ ya, ta pati mọto. Ta pati drop mẹ. Wa khian, wa wọ mọto. Ọwọ wo Otubu police station. Imalema. Ẹ wo Otubu. Ọ wa ma. Ọ tọ ne ma rre. Enter this place. Sasumẹ. Wa ko. Ye, ma gele zo. Wa ko. Yale, yale. Wa wẹ sẹ, I ma emwi ne I khian ghi ta yi. Ọ wẹ ẹko mwẹ vuọn ne ughọghọ, ọ wẹ sẹ ima ni hẹ akpọn uwa hẹ. Agbate mu rhirhi nẹ, vbe uwa ni mwẹ, ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Baba, mẹ a nọ wẹ ta kpa. Uwẹ vbe gu ye fake house document ya borrow igho. Who ya so? I ma use fake house document ya borrow igho. Iran fi ehia werriẹ ye ọmwa obọ. Iran fi ehia werriẹ ye ọmwa obọ mwẹ. Ne a sẹ ne hia. I ma te lu ebe real document wa nọ. Wa ru ẹre mẹ nẹ, ne a sẹ odọ a. Wa rhie mwẹ hin uwu ọlọghọ mwẹ na rre nẹ. Wa ni mwẹ mẹ ghi miẹn nian. Oghian mwẹ a wu ye ghan vbe odọ. Avbe ọse khua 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 ya vẹ lele mwẹ khian, A wan ayọn mu ni khuo khian, mẹ ma ye miẹn rhọkpa nian. Ẹ wa ne emọ ne imẹ ma gba oghe, ne I viọ kua, ne I wẹ ọre, ẹ ọ ghi zẹ vbe egbe mwẹ. Ẹhẹn, u ghe nian, ọna na rhie ma wẹ, te ọ khẹke ne a gha gba oghe emọ. Ọ wẹ ọmọ fọnmwa, ọmọ ẹre ọ khẹ ye eke nọ mwa, Ẹdo ya wa ya bẹghe ẹre nian. Vbe vberriọ, ọ wẹ ọkpa te gbe ẹmwẹ nẹ, vbe egbe mwẹ. Ẹki ne I ma gba ni wa do khian ghẹ ni, ẹ ya mwẹ tama wẹ, ne uwa lahọ, ne a ya bọ mwẹ, wa ru ẹse vbe egbe mwẹ. Wa ru ẹse. Ẹ vbe ma wẹ. Mẹ vbe ra vbene mẹ a bu nian, ne I ya khuẹnnẹ nian. Ẹse mwẹ. Irọ wan, irọ wan. Ẹse mwẹ. Mẹ ti, mẹ da gbe baba. Ẹse mwẹ, wa ru ẹse, wa tọ, wa tọ, wa. Ẹ wẹ ne ri ma dọ, ma hẹ wẹ na. Wa ru ẹse. Mẹ vbe ra vbe. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse mwẹ. Emwi ne ọ i rre evba, wa lahọ, wa gu mwẹ emwi ye uwa. Oya ne I ya nẹ, oya ne ọ re obọ mwẹ, ọ kpọlọ gbe. Wa lahọ mwẹ, wa gu mwẹ emwi, ọ ya bọ mwẹ, wa lahọ. Wa lahọ. Ọba, ya gu ẹre. Vbe ọ ghi yi ma vbọ, problem i rre wa ni. Ma gu ẹre gọ vbọ. Wa lahọ, wa ru ẹse mwẹ. Wa la rre. Wa rre na la wa.